Lihat senyumnya dengan Musa. Inilah PR-nya buat anak-anak yang hobi batuknya lama. Lah. Dipatuin ya. Gak boleh rokok. Kamu yang kasih tau bapak ya. Oke. Lalu banyak makan makanan yang enak-enak ya, jajan basah ya. Kue lumpur, serabi, betula, oke? Belum mati dulu. Lalu jangan lupa kurangi makan mie sama roti, jangan makan kerupuk. Oke? Tuh, banyak protein, gak ada pantangan. Makannya dibanyakin, oke? Oke, jangan lupa tidur, air minum dibanyakin, berjemur di bawah matahari. Lalu jangan tidur malam dengan AC terus. Kita tos dulu. Perjanjian. Ini ada lagi nih ya. Catatan cinta kita banyak ya. Setiap pasien yang datang ke saya kadang-kadang ada catatan cinta yang kita sebut sebagai PR. Walaupun tulisan saya jelek, bisa dimengerti tapi ya Bu ya. Ya lihat aja nih anaknya.